Sibaxela njani abantwana bale ngoma ingoma yango-1999 Zwakhe the legendary Mbuli. God bless Africa. Lo mhla ngumhla sithi ngowama-24 kwinyanga yomsintsi ngunyaka wama-2025 silapha nje siwugqibile unyaka siyabulisa ekhrizani neziphaluka. Lo nalo uyamenya ukuba ahlale ecaleni kwakwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba oko sisenako namhlanje sakubeka kuzindlu ngezindlu. Uba usile ungade uhambe ungayifumenanga yakho ingcwele, kodwa kubalulekileyo uhlala uzinze mhlawumbi lowo ukwaziyo uyawurhabulisa siqinisekise uba sibeka nelubala kube ekugqibeleni funeka sithathe eli qonga sithi lilo esalisebenzisayo ukuze izinto zingafani nayizolo. Nkosi Mngqongwe, imfundo bethu amasiko nezithethe unkaba aphinde athi ezolimo ngolwesithathu. Sasiyihlakulele ke thina kwayizolo sithetha kanye ngomhla nangenyanga le sithetha kanye ngenkcubeko yethu bekumbejembeje mbambozone zeli loMzantsi Afrika. Sekela mongameli weli loMzantsi Afrika uPaul Mashatile uyibethelele wathi kufanele kusetyenzwe kakhulu uqinisekisa into yokuba noko amasiko nezithethe ayagcina ingabiyo nto nje yeli xesha enyakeni. Kanti nakweli iphondo leMpuma Kapa imicimbi leyo umsitho ethi bibe kanti yabanjwa leyo kuba kade obambele njengenkulu baphathiswa ngoku umlungisi Mvoko nguye okulaa ofisi kakade ubambele uDS. Siyaba siyazi into yokuba kakade naye uphantsi kwelifa elimnyama kuba umama wakhe uyobikelwe yisemkhulu ukuba ixoshomba liwugqibile umbona ezantsi emhlabeni. Kodwa ngokubalulekileyo eli lixesha nosuku ekufuneke kuthi gqolo lisetyenziswa okanye likhunjulwa ingabiyo nto nje olu suku nale nyanga. Kuba ke mna ndiphuma kwaNduli kulapho likhoyo igaga lomntu omkhulu lihlala khona, kodwa ke leyona nto ibalulekileyo kufuneka siyazi into yokuba eli liqonga ivukani elenzele wena ukuze sikwazi ukulungisana, sikwazi ukuncedisana kwizinto mhlawumbi ezisixakileyo. Sawubuya ngenye imini sithi sasilapha siyanqwala ke ngoku into yokuba ngokwenene nangenyaniso lisebenzile ke eli qonga. Imicimbi leyo esicinga ke izawukwenzeka. Shilo ke sathi besingene umzwakhe Mbuli, God bless Africa, ingoma yango-1999. If ungajonga ngokwapha endlini, jonga ngokwapha endlini kuwo umntu ka-1999 uba ungakanani na, kodwa xa usiva le ngoma ungafunga uthi ingoma ebikhutshwa kwiveki epheleleyo kangangendlela umgangatho ekuwo. Iyakuxelela into yokuba kufuneke siqala apha ekhaya sizingqe siqhawule sithi tyhini namadoda sinaso isakhono sonele. Kodwa ke emnxeba sibambe umntu esingambiza ngokuba lixhoba kuba akaxolanga indlela umba wakhe osingathwe ngawo yinkonzo yesipolisa kwakhona. Lithini bethu elibali kuba uthi sede wahlala into ethi mayifikelele phaa kwiinyanga ezimbini esibhedlela. Uthi ke wayehlaselwa ngezinto ke kuxatyelwa ngazo umntu. Sizawuyiva loo nto kuba sithetha ngomfo esingazukumkhankanya ngegama kuba soyikisela isidima sakhe, kodwa yena inkaba yakhe yiyo lapha eCacadu phantsi komasipala eMalahleni kulapho kanye akhoyo. Sawuva ke ibali lakho uba kwenzeka ntoni phi na. Kodwa ke sinazo iingcali zomthetho apha zimbini ziza kuyijonga le meko zisiweze kunjalo nje zisixelele uba bethu yinto enokuthiwa na ilolu hlobo ukuba ndithetha nje ukhona uXhanti Igandolo usuka phaa yena eGandolo Attorneys, kwenye icala ukhona uAnnelis Moyi yena usuka phaa eSmoyi Attorneys. Sithi lowo nalowo makahlale ecaleni kwakwabo kuba lo mba xa size nawo siwuthetha sewuvela macala onke ngokuba umthetho uthini, imeko le eyasingathwa kanjani na. Mhlawumbi sakuncediseka sincedisane uba ngenye imini sitsho sithi kwakuyile mini. Siyabulela sibamba ngazo zozibini. Zakwazi usibamba phaa kuWhatsApp. Zithanda ukutshintsha ke izinto kwalo mzuzu. uWhatsApp wethu ngoku ngu-072 514 5381 072 514 5381. Abantu izinto bazithethela ngokwabo, asibathetheli ngokwethu. Hlekazi, masikubulise sikwamkele kwiVukani FM. Mhlekazi waseCacadu. Okay tata, hayi ndikhona, ndiyabulela kwam kuba khona apha kule nkqubo.
Enkosi kakhulu Mhlekazi, nathi siyabulela ngokuba uthemba umba wakho uba masiwusingathe apha. Shilo ke sathi ukhona uXhanti Gandolo suka yena phaa Gandolo Attorneys. Mhlekazi, wamkelekile ekhaya? Ndikubulise mntakamaliwa, ndikubulise undwendwe lakho, ndibulise nabaphulaphula ngokubanzi kweli lomdibaniso. Nkosi kakhulu. Kwelinye icala shilo sathi sinalo ke nenye ingcali kwimiba yezomthetho uAnnelis Moyi usuka yena phaa eSimoyi Attorneys. Mhlekazi, bhota. Yes sir, mandibulise mani kubaphulaphuli bevukani, ndibulise kwiindwendwe ezikhoyo. Nkosi kakhulu Mr. Gandolo. Nkosi kakhulu, siyabulela. Bulisa Siyabulela. Mr. Bulisa kakhulu apha kuMr. Gandolo. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu, siyabulela. Mhlekazi, apho eCacadu uthe xa undibalisela bucala elibali lakho kangendifune noba uligqibe. Ndathi hayi liyawufuna amadoda awaziyo umthetho. Loo nto ke leyo ithetha ukuthi ubuzaza balo belikwenye nje okanye ke likwenye nje imeko efuna abantu abazawukuza nempendulo ecacileyo. Kakusithathe usibuyisele emva kwintsusa, kwenzeka ntoni phi kwakunini bethu ukuze sifikelele kule ndawo? Okay, kwango-2021 kwenzeka kwayo le nto. Imini yakhona ndihleli notamncwam, sihleli ke phantsi siyancokola, kubekho umfana obhala imessage apha kuFacebook athi kumurhalela inyama. Ndithi ke mna le no, utsho izolo because inyama ibikhona izolo. Kwakunomsebenzi ndandiwenze phaa ekhaya khulu lam. Ndathi ngotsho izolo qathi kum hayi awundiva uba nditsho ukuthini, ndifuna inyama. Ndithe hayi ke ngoba ndiku-understand ufuna inyama kanjani. Athi phakathi amncam kukho ezi light ezilayitayo ezijikeleze indlu yonke. Athi ufuna ndicime ezi light, ufuna uba ityiphu phakathi wam. So ke mna ke ndothuswe yiloo nto, ndibize utamnci, utamnci ngafunda apha ezi meseji. Nanti utamnci amazifunde ezi meseji azifunda, athi no, into masiyenze masimlobe eze ukwenzeka kwakhe simbambe lo mfana. Qha ke utamnci efika yena engumntu ozongcwaba udrayiva wakhe, ungumntu oyi-owner, uyongcwaba udrayiva wakhe kwilali ekuthiwa kuseBhumeni. Ayakwazi ukwenzeka loo nto ngenxa wakufowunelwa kutamnci uba konyanzile kuyolala eBhumeni. Asakwazi uba siyambamba lo mfana. Ndivuke ekuseni ndiye kaDabstam ndimbonise ezi meseji uba heyi akabe careful, ikhona imeseji endizibhalelweyo apha. Yanto uDabs ke akhawuleza alungiselela iitshiphu zakhe ehokweni, ndihlale endlela erayithi. Kwalele xa ndiyenza utywala apha ekhaya khulu, ngalaa mini yegwele kufika abafana ababini bahambe ngemoto, bathi bebenikelwe ukutya kwegusha ngutamnci. So ke ngoku nami ingqondo yam ke ilele ngoba emini kwakhona abantu babendixelela heyi uyafuna oyena uzoxhaxha. Qha mna zange ndiyihoye ke loo nto leyo. Kuzokwala inoba kwakula maxesha bafika abafana behamba ngale moto bandilayishe, bathi sitya ukutya kwegusha phaa kokwenu. Xa ndingakrobi apha ngemva ebhakini uba nyhani kukho ukutya kwegusha, ndingene emotweni siye apha endleleni bandixelela intoba wena uba iijiphu. Ndithi zezitho iijiphu ndizileyo, achaziwa zezikaDabs. Lo mfana omnye lo ngungumntakwethu naye, omnye lo ngumfana nje waselalini, sibiza Dabs soyithulo mama. Athi zezikaDabs. Ndithi yena utsho uDabs uthi ndibe iijiphu zakhe, athi ewe. Ajike ngoku apha endleleni umfana athi sikusa epolice station. Ndithi hayi ke kukude nanindise epolice station, sotsho siyixoxe kakuhle phaa. Kuthe kwakungasehlathini bayimisa le moto yabo. Apha phantsi wam ndiyabona uba kukho izinto ezihleli phezu kwazo, amazembe nezisabile neengcula, sentsho kugcwele nje ezi zinto zoxhaxha. Xa sifike ehlathini imise imoto, lo ngumntakwethu atsala isabile, sijijisane, omnye lo atsale izembe, sijijisane. Xa ndiyazi ndasinda njani apho, kodwa bandifumana apha engalweni kwesi sandla ndisisebenzisayo sase-left, bandibetha apho. Dala nto kaloku ndazama ubaleka, safunela utamnci. Utamnci ngafonela amapolisa, besebexuthe nefowuni yam inemali apha ngemva kwefowuni, baxuthe naloo fowuni. So utamnci ngafonela amapolisa, afika amapolisa. Abafana zange babasho, bathi komele ndiyovula ikheyisi ngengomso.
ngengomso kwanyanzelela kumele ndiye phaa e-police station. Police station ndifika kodwa kumele ndiye esibhedlele ndiyofuna elaa phepha yona no-J800 into elaa phepha ichazile iimpizana zokulimala kwakho. Ndaya nyhani esibhedlele. Xa ndibuye esibhedlele e-police station ndiyovula le case le. Kanti nasesibhedlela ndazabe ndidunga rongo kwenzeka kanjani yaphinde yadumba le ngalo yadumba yonke. Kwanyanzeleka kwangoba usuku bendisandiphuma ngayo esibhedlela ngazange ndilaliswe laa mini yokuqala. Kwanyanzeleka manje ndizisele esibhedlele phaa ngo-12 ebusuku ndabuyela esibhedlele. Esibhedlele babona uba le nto inobuzaza ndadluliselwa eMonti. Inoba eMonti ndayihlala into engangenyanga eneziveki ezimbini ngase ndiqokelela. Ndabuya eMonti, ubuya kwami eMonti ndiphinda ndisiya phaa e-police station ndiyobakhumbuza. Into abasebandixela yona phaa e-police station bathi kunyanzeleke mna ndiphinde ndiyobuza amagama wabo abafana kakuhle ngoba mna ndichaze amagama endibazi ngayo uba ngubani nobani bababona uba ngabo kodwa bathi kufuneke mna ndichaze amagama kwi-ID zabo abafana. So yavele nto iqonda hayi ndikuyikhalala kanjalo mna loo case leyo. Usekhona tata? Ya, ndisekhona. Ndisabeka indlela. And okwangoku ndicinga ndisaphelele. Okay. Uyangena ke mphulaphula wasekhaya Shilo sathi asizukumkhankanya igama lakhe koko siza kujonga imeko yebali lakhe uba ihamba kanjani na. Sivukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Phaa ngoku kwimizuzu ngamashumi 25 nesiqingatha emveni kwentsimbi yethoba. Yivukani FM lesitheke imbadu uba uyangena siyakwamkela enkqubeni. Sinazo ke izazi kwimiba yezomthetho uxhanti igandolo suka Gandolo Attorneys. Ukhona uAnele Smoy suka yena eSmoy Attorneys kodwa ibali siliva kwindoda yapha kulaa mmandla wasecacadu aziwa njengokuba iLady Fresh. Balisela ke oko kwenzekayo kuye balisa umba wokuchaqwa ngezikhali kodwa ke ngelaki yokuba ingalo lo wayehlanganisa ngayo kukuba ezinto wayehlanganisa ngazo zazingekho bukhali kodwa yona yawufumana umonakalo ingalo le wayehlanganisa ngayo. Mhlekazi, xa sibuyela kanye kulo mba ugqibo kusithela ngawo, umba lo unento yokwenza ne-case, awuphinde usibuyisele phaa. Wakwazi uyivula i-case? Yathini into ye-case? I-case yona ndayivula tata ukuyivula phaa e-police station. Yenziwe ndanikwa ne-case number. Kaloku case number yiyo le nto ingayazi uba ndayibeka kodwa kwaphaa kwiinto zam. Okay. Kuya kwamfana bendimane ndisiya phaa ndiyoqonda hayibo aba bantu abade babanjwe. Umntu wokugqibela endiqonda uba ingathi ngumntu obuphambili phaa wene-ofisi yakhe khandana uba ngumntu ongusajini oba ungumntu oyintoni. Wasiwabuza uba i-case nayo yaphelela phi. Like endibuza nje iikhweshini endibona uba azihambelani nale ndize kuyo into. Ndazofowunela mhlawumbi inyanga ezayo ngomnye usisi naye ndize into yoba kulindwe mna uba mandiqokelela amagama aba bantu. Ndabuza kanti kunyanzelekile uba ibe ndim emveni koba ndibambise abantu nababona abantu ngubani nobani. Kufuneke mna futhi ndihambe ndiqokelela uba ubani ungubani igama lakhe le-ID. Yaba yinto kanjalo khona ndandiyivulile yona. So ngamapolisa la athe hamba uyoqokelela amagama waba bantu bakwenze le nto? Okay. Aba bantu ngabantu abaziyo aba basondele kanjani kuwe?
Ya bona ndiyabazi omnye lona lo ngumntakwethu qha ndingamazi igama lakhe le-ID ndazele isikhulu ezimbizi omnye ngowokuhlala ndiyabazi kuhlala kwindawo eyi-1. Yeah. Okay. Lo ithini imeko yabo ngoku netyala? Ityala lahambela ndawo lama ukrokela ntoni ngokuma kwalo xa ujongile imeko le? Ngokokutsho kwam ndase ndatsho kwelaa polisi ugqibeleza kwam udibana na ndathi hayi le ikheyisi ithengiwe soze ibe khona into ezi. Abantu ndide ndihambe ndiye eMonti ndiphinde ndibuya khona omnye obanjiweyo akho naxa ndivayo naselaleni kuthiwa abantu bakhona nje elalini yaye kube khona into engathi kufika amapolisa or kwenzeka ntoni kubo. De kube ngoku usukela ngo-2021. Zikhona ezinye iintshukumo ke wazama ukuzenza xa ubona uba ihambela indawo okanye wathibazeka wakhalala? Mna intona ndirhaleliyo ndandikhalela udlulela eKomani. Qha ke ngoku yase ndakhalala ndavela ndixela ndathi mandiyiyeke mangeni sesindenzela izitresi qha yayiyeka kanjalo kodwa iingqondo zam ndandicinga uvele ndidlulele eKomani. Ngethuba sibambe umba apha nenkonzo yesipolisa sithetha namapolisa, kwezinye zezinto uzithethile wade wathi wena kangangendlela umthetho ngoku ongenathemba ngalo kuwo, nokuba kungakho umntwana wakuwe owenziwa ntoni ungaziphindisela. Yintoni eyakuwenza ufikelele kuloo meko ngokomsindo? Into eyandenza ndifikelele kuloo meko tata uvele ubone uba uyazisokolisa xa uthi uyobambisa umntu, especially umntu like umzekelo omnye kwabafana ungumfana orenkishayo oqhuba ibhaki. Umntu owaziwayo ukuzisokolisa ixesha elininzi uba ungathi uyobubambisana naye ndichithela nje ixesha. Yiyo laa nto ndaze ndazixela ndathi hayi mna ndiyibona into enawundenza ndicela uba ndiyovulela umntu ikheyisi. Kuvele kulibaziseke kwawena lo ubambisileyo ubone uba ingathi ngoku ayizingxaki zakho ezibunazo ziyama ngoba ngoku kumele ube ngathi nguwe lumoshileyo kodwa nguwe lumoshiweyo. Like sivele thina abantu basengxaki like balinyazelwe bavule ikheyisi singabona abantu ingathi asinamalungelo xa sekufikelelwa uvulele umntu ikheyisi. Oyena mntu unamalungelo ngulo umbambisileyo. Uthe kanye ngokusele uzogqiba wathi kukho lo sisi wathi phaa epolice station yaphelela apha ikheyisi yakho. Wayethetha ngale okanye wayethetha ngenye okwanayo ngaphambili? Wayethetha ngenye ndandike ndanayo ngaphambili. Kuleyo unayo ngaphambili imeko yakho isithini? Ulixhoba okanye ungumrhanelwa okanye wawugwetyiwe? Ndandingumrhanelwa kule ndandinayo ngaphambili. Okay. Ndabanjwa saxoxa yalaa nto yamiswa yona. Okay. No, bendifuna nje clarity mhlekazi wam, asizuthetha ngayo namhlanje. Yonke eminye imibuzo eza kuvela amagqwetha akhona abantu abawaziyo umthetho abaza kubuza. Kodwa ndifuna uva kule ndawo. Masibuyele ekhaya kuba uthi ngowasefemelini lo wesibini. Wathini? Wayixela ekhaya? Wayixela apha ekhaya? Yathini into yalapha ekhaya xa usithi ubani ngomnye wesesibini besisenza le nto? Ilaa nto efemelini laa nto azakube khona omnye umntu oyayo wakokwabo like abazayo kukuthethwe yavele yayekwa nje kanjalo nje. Wena wayixela phaa kowabo okanye wayixela kubani le nto? Into ngalaa mini yokuqala bandilimaza ngayo xa kufanele amapolisa kwaye kwabizwa kwawuDarcy lo umnikazi wejiphu. Wakhona naye bafaka imibuzo uba nimbethelani lo mntana. Besithi hayi kanti ayinguye lo kuthiwa ube izipho zakho. Wathi uDarcy endani uba ngenibetha lo ufuna undimoshela nibetha lo undikhuselayo umntana. Wayithetha kanjalo uDarcy into ekhona. UDarcy kuye straight ke laa mfana embuza ezo zinto uba lo undikhuselayo ndibulala yena endani uba ngeniqhaqa lo ufuna uba izipho zam. Ngoko ndagqibela apho ke uthetha nento edwele ifemeli ngalo mba. Zange ndiphinde kube khona into ithetheka emveni koko. Ngokwendlela yalapha ekhaya efemelini ngokuxelela ootata abadala abakhoyo wawuyenzanga naleyo into? Bona bayayazi ngoba utata usibona yena ndaqala kuye umxelela heyi ndiqhaqiwe so.
walantuka wandifowunisa safowunela utamncam. Zange kuphinde like zaphinde bekho enye into ethethekayo kodwa yona isaziwa yifemeli. Ngoba nokulimala kwam ndilimale ndizokwenza utshwala bekhaya khulu. Nangona igcumayo bakhona abantu abaye befemeli bakhona abazi apha etshwaleni babushiya phakathi nobo utshwala obo kweli langa ndithi banyanzeleka mandithuthale esibhedlele eMonti. De kube ngoku abakabanjwa aba bantu, siphi sona esesibini ngoku sithetha? Omnye lo ngumntakwethu yena usandusweleka ngoku, omnye ukhona yena. Lo usondeleyo kuwe wayekhona bebabini uye wasweleka. Usweleke nini kulo nyaka? Into yangoku akandiqondi inyanga seyigqibile. Okay. Eswelekile. Mntakantolo mandiqale kuwe kuba le ndoda kwaSimoyisa sawugqibela ngayo uba siyazi kakhulu yena kweli qonga. Mandiqale kuwe. Nanku umba usetafuleni andizuthi ithini. Ufuna ubuza, ufuna ungena edabini. Yes. Okay, mandibulele umsasazo wam. Mandibulele kakhulu. Ndifuna le picture lena ivele kakuhle and nabaphulaphuli bazoyiva. Ndizawuqala phaa ekuqaleni kancinci. Yeah. Apho isiganeko kuthiwa senzeke ngo-2021. Andizubuza ke idate kodwa singabantu bedate siyazithanda kakhulu idate nenyanga. Yeah. Ndifuna ukuqonda lo mfana uthumela kuFacebook uba urhalela inyama kanti uthetha ngokuba ufuna uzoba inkukhu. Bazana kuFacebook okanye uhlala kwalapha elalini and bazana kangakanani senditsho in terms of amagama, uhlala phi and kutheni ezawukwazi ukuthetha izinto ezikumila kunje apha kuye ngodadobawo wakhe. Okay. Andifuna iba ndingathi ndibuze umbuzo andiphendule apho ndinqona ibuze ibe mininzi ngexesha elinye kuba ndinayo. Yeah. Uvile Mhlekazi? Okay, andimva kakuhle tata ngathi unaenda ingathi uyarherheza. Umbuzo wakhe uthi ubudlelwane bakho nalo wayekubhalela kuFacebook. Lo ekubhalela kuFacebook okokuqala uyinxalenye yesisibini? Akayonxalenye lo ubhalela ngulo efuna ukuba yena. Okay, so ubudlelwane bakho, umbuzo ke osuka kumnumzana uGantolo uthi yena ubudlelwane bakho buthini naye lo ekubhalela? Nazana kangakanani? Yena kwangumfana walapha efemelini yami naye lamfana. Ungumfana mandithi sike sithethe nje apha kuFacebook sincokole nje. Okay. Yena uyifemeli naye apha kum. Okay, Mr. Gantolo. Okay. Siye kwesi sibini sezokuthatha. Ikhona into evelayo bandikumamele kakuhle ethi bakhona abantu abakuxelele ukuba ingathi ungafumana uhlaselo. Bandukuve kakuhle, andilungisi bandikuvanga kakuhle. Aba bantu bakuxelela le nto bathi zange babuze wena uba le nto uba uzawuhlaselwa ivela phi and bayithatha phi bona. Zange ndibabuze nto. Ingxaki zange ndiyihoye le nto ngoba ikhona laa nto uve umntu esithi hey wena ubani uyakufuna, ubani uza kuxhakela ephethe isabelo uyakufuna. Xa ndase ndayihleka nje mna andayithathela ngqalelo and zange ndibabuze leyo mibuzo uba uzondixhaxelani. Nantsi okanye nabo kube ngabantu nje endiqhela uqhula mna nazi noba bayazidlalela nje mna. Okay, so esi sibini ke ngoku sifikayo la maxesha sukulayisha emotweni. Le moto sukulayisha kuyo yikabani? Yeyomnye odrayiva apha kwesi sibini okanye yeyomntu othile? Le moto le ndilayishe kuyo umnikazi wayo kwalipolisa kwayena uqashiwe lo ongumntakwethu yena eqhuba le moto uqhuba le moto le ubhaki. So lo mntakwenu uqhuba ibhaki yepolisa? Eli polisa lisebenza kwakule police station ufake kuyisimangalo? Ingathi xa kahle ingathi kule sebholoto. Wena isimangalo sifake kwephi? Apha eLadies. Edolophini? Kulelapha apha eCacadela.
Oh, okay. Okay. Ungaqhubeleka So noma lipolisa eli elaziwayo apha elalini nawe uyalazi? Ndiyalazi nam. Likwalela Okay. lapha kwelali yam nalo lipolisa ndiyalazi. So ingaba laye layazi ukuthi imoto yalo isetyenziswe ukukhwela wena noba mawuhlaselwe. Zange ifike kulo lento ngokwazi kwakho. Layazi ngoba kwangalaa mini ngondi. Usakhona mhlekazi? Hayi, ungayenzi loo nto yoqhawuka. Kuzo zonke izinto ungayenzi tu into yoqhawuka. Usakhona? Yes, ubuqhawukile. Ubuseqhawukile. Ndicela uqale kulaa ndawo ke bekubuza kuyo. Ya, uyavakala. Eli polisa laye layazi ngoba saye saya nakokwalo nomama kwangoba busuku for uripota phaa kumama walo uba kwenzeke into kanje nakanje, ndinayisho kwimoto kanyana wakhe ndiyoxhaxha. So sasifuna nento ebutransport. Kodwa ke kwanyanzeleka kwathiwa amapolisa ayeze besefowunile amapolisa. So yile nto ndithi uyayazi naye umnikazi wemoto uba imoto yakhe yenza loo nto leyo. Okay. Ubona ndikubuza nje because ubukhulu becala uthi enye yeengxaki owavelela nazo aba bantu bebekuhlasela ubazi ngamagama okukhula, awubazi ngamagama wabo uNcakasane kaNgcinga. So ke ngoku nanku umntu womthetho ipolisa lihlala kwalapha liyayazi kwangobu busuku yenzeke ngalo le nto. Ingabe lipolisa manyathelo mani elukuncedise ngawo ekwazini abenzi bobubi kuwe? Ingaba likhona igalelo elithathileyo lokuchaza uba hayi ibhaki yam bendinike ubani kabani, nguye onochaza uba ebehamba nabani ngelaa xesha? Walifumana uncedo kweli polisa malunga nee-identities zaba bantu bakuhlaseleyo kuba wena ingathi awuzichani kakuhle? Tu zange tu. Oko ndagqibela uthetha nomama walo zange tu kuthine ndithethe naye yena ipolisa elo. Okay. So lo uthi ke ngumntakwenu kanjani? Ndisisiduko, ifani eyi-one, ifemeli, ngumntakwenu kanjani? Khawusicacisele phaa. Sisiduko yena, sohlukene ke fana. Naye umazi tu uNcakasane igama lakhe? Andiva ke? Naye awumazi igama lakhe Ncakasane, igama lakhe nefani yakhe awumazi naye? Ifani yona ndiyayazi ifani yakhe. Qala igama eli lakwi-ID eli ndingazange ndilazi. Okay. Yazi nje ifani negama elokukhula. Alright. So uthi ke ngoku uyile police station, khawusiphe nje umzobo, uphe nabahlali umzobo phambi uba sizawungena kwicala lomthetho namalungelo akho. Khawusiphe nje umzobo uba phaa e-police station ungadanga waya Ncakasana kwi-statement sakho, ufike wathi uhlaselwe ngobani phaa e-police station, behlala phi? Ndifike phaa epolice station abantu bachaze ngoku amagama wabo. Uyawubuza apha, uyasiphendula umntakamali uba No, khawuyeke uwachaza amagama wabo. Qha uzama ukuthi ufike wachaza amagama wabo ngokupheleleyo na, okanye uchaze la waziyo babizwa ngawaphi ekuhlaleni? Azela babizwa ngapha ekuhlaleni, kodwa ifani zona yazi ezi izezabo zazo izisikizi kwi-ID ngondo yokwenza istatement phaa. Ngachaza kanjalo kuba ndingabantu ke la magama bakwi-ID. Okay. So le nto yokuba imoto le yepolisa endibuyile naphaa kowayo uye wayiveza nayo phaa e-police station okanye ukanguyiveza? Ndayichaza yonke le nto phaa e-police station. Bandilayishe kwimoto iyondixhaxhela ngasehlathini. Le moto iqhutywa ngomnye endimchazayo, loo ndithi ndazi ifani yakhe unguyifemeli yam.
noyibeka yonke isitori sami phaa yangathi into emamelekayo kodwa azayicace tu yaphinde yajikela kwamna. Yakujikela kanjani? Njikela ngale ndlela yoba kufuneke mna ngondithathe inxaxheba yophanda amagama wabo. Okay. Mr. Kandolo? Okay, so siye ke ngupha esibhedlele. Uthi esibhedlele wawufumana uJ88 phaa esibhedlele, wawuse-police station? Ndawufumana ndawuse-police station. Okay. Abantu abaninzi bangacinga abaphulaphula ndiyakuncwina. Hayi, andikuncwini. Ndenzela uba sonke sibe kwi-page eyi-1 kuba kaloku kwistori sakho bekune-gaps xolo bekune-gaps ebezikhona, so kufuneke sizivalile. Bangoku sifuna ukuqonda uba ukuba ngabana amapolisa enze ubudedengu ngekheyisi yakho, umbuzo uthi ingaba ebenolwazi na elwaneleyo lokuba angasebenzela phezu kwalo. Kodwa ke mna ke ndiyaneliseka yinkcazo yakho kuba kaloku kwakule nto kunobuso bepolisa. Nalo bekufanele uba istatement salo sathathwa kuba kusetyenziswe imoto yalo ukwenza lo mkhuba. So ndizawuke mntakamaliwa ndiyekele kugxa wam before ndizongena nzulu kwicandelo lomthetho ukuthi amalungelo akhe aqala phi aphele phi. Omhlawumbi kunento afuna uba angayongeza naye kwelakhe icala mntakasimoya. Suse ndimbulise molo mntakasimoya. Mntakasimoya? Mandifundise Nkosi Mntakagandolo, ndiyabulela mhlakazi wam. No, uMntakagandolo ndiyithandile indlela angene ngayo futhi ezama uvala ibali eli. Nam bisendibushiyeka kodwa imibuzo yakhe indincedile, yatsho nam yandenza ndavulekelwa inkungu emehlweni. Kodwa ke ndinothi uMntakagandolo makaqhube Mntakamaliwa, then ndawuvala apha. Kaloku uMntakamaliwa iyawuba ngathi nditsho into enye. Ndiyayithanda into yoba abe ukhona uMntakagandolo, then apho abeka khona ndithathe ngovala khona, kuba le ndlela siyihamba okokoko thina sobabini. Kanti kumandi namhlanje xa abaphulaphuli bazoke bayivela ngomnye umlomo. Yiloo nto Mntakagandolo ndithi mandikunike mkhulwa wam uqhube. Alright. Right, buyangena ke sikumzuzu ngoku sikumkhono phambi kwentsimbi yeshumi. Yivukani FM le yimbadu sokuhlulwa nguthulanja intsimbi yeshumi elinesibini. Shilo ke sathi siva ibali kumi nomhlalo waphaya eCacado ongenelisekanga ke indlela umthetho owathi wakube kanti uqhuba ngawo, ingakumbi kuzama ukuhlangabezana netyala awalivulayo lokuhlaselwa ngabantu abaziyo qu nalo besakuba lilungu lefemeli yakhe okanye losapho lwakhe osondeleyo kuyo baphakanye ngaphakathi elalini. Ngokutsho kwakhe ke uthi lo kanye usisihlobo sakhe yena sele elandulele eli kanye kwisithuba nje esifutshane ukusuka ngoku okanye ke esidlulileyo. Kulapho kanye sikhoyo ke ngoku sizama ukusabela ukuba zintoni ezenzeke ngendlela efanelekileyo nezo zingenzekanga ngendlela efanelekileyo ukuze sifikelele kwinto yokuba kulo monzakalo wakhe abe kanti umthetho awudlalanga ndima konke ukuzama ukuhlangabezana naye, kuba ke ingcali zomthetho nazi apha kanye emnxebeni. Kanti igandolo usuka egandolo attorneys, khona no-Anele Simoyi usuka phaa eSimoyi attorneys. Ngabo ke abakhoyo apha. Sishilo ke sathi nawe sikuvaleli ngaphandle kuba eli bali lilapha nje libaliselwa wona. Mhlawumbi nawe unemiba esondeleyo kule yayike yakwenzekela into enje, wayisombulula njani na? Yonke loo nto siwuzisa apha lo mba kuWhatsApp u-072 514 5381 072 514 5381. Uyakwazi ke nokusitsalela umnxeba nawe ukhe kule ndawo sikuyo. Mntakagandolo, ngena tata. Ndiyibulela kwakhona Mntakamaliwa. Utata lo ulixhoba apha. Ndibuhlungu kakhulu Mntakamaliwa xa esithi akasenathemba kumthetho. And ndiyafuna ukutsho ukuthi uba angiyanga yedwa ongasenathemba kumthetho. Kodwa ke ikhona into ekufanele uba siyiqaphele xa sisonke yokuba umthetho sinawo, umthetho awufedi, umthetho ungumkhombandlela, umthetho Mntakamaliwa uyafediswa. Kunabantu abagunyaziswa ngumgaqo siseko, le nto sithi ngesilungu
bane-constitutional obligation yokuqinisekisa ukuthi umthetho uyalandelwa, uyahlonitshwa, uyenziwa. Abanye babo bantu ngamapolisa. Okokuqala, ixhoba asiyo responsibility, ayiloxanduva lexhoba ukuphanda ikheyisi. Ukubana bekunjalo, ngengeyiyonke imfuneko ukuba abantu baye ezi-police station. Umgaqonkqubo ke le nto sithi yi-process uthi ambovula ikheyisi yakho uyishiye ngokwemeko oyilandela ngayo ngelo xesha. Zikhona izinto mntakamaliwa ezikwenzekelayo zisenzeka ngespidi ube uphantsi kwemeko ethile ongenawukwazi ukuba xa unosuka kwimeko leyo ugaxeleke kuyo unokuya e-police station ufike usibeke i-statement sakho ngobunjalo. Yeah. Kulapho ke ngoku emveni kokuba ikheyisi yakho ivuliwe inikwa umcuphi. Ngumcuphi one-constitutional obligation onyanzeliswa ngumgaqo-siseko nomthetho olawula amapolisa othi hamba uyophanda. Yiva kwakweli gama lithi uphanda lithi unoxanduva lokuphanda le kheyisi. Kukhumbule mntakamali uba amapolisa wona ngokunokwawo anoqeqesho alufumanayo. Banjalo ke nabecuphi banoqeqesho olukhethekileyo abalufumanayo nokuphanda iikheyisi. Le kheyisi le yikheyisi engafuni nokuba umntu angabe unoqeqesho olunzulu kwezophando, kuba kaloku iifani zaba bantu neendawo abahlala kuzo ziyazeka. Yeah. Ngeliphandle ke ithi le nto amapolisa afedile kakhulu ukumnceda utata lo singaye namhlanje. Amapolisa akawenzanga ngokufanelekileyo umsebenzi wawo wokuba athathe ii-resources ezi azinikwa ngurhulumente angenazo utata. Abecuphi banikwe amandla yokuba bangakwazi ukusuka ezi-police station 24/7 bakwazi uyokuphanda iimeko ezikumila kunje. Into ke eyenza lula kakhulu ikheyisi katata ngokokubona kwami into yokuba kukwakho ubuso bepolisa kwakule kheyisi. Kwa elaa polisa alizange likhathale ngemeko katata. Lilipolisa linjalo. Ubupolisa mntakamaliwa abupheli emveni kokuba kusithiwa utshayisile. Ngamanye amazwi uselipolisa na-after hours xa ubona kusophulwa umthetho. Kophulwa umthetho kusetyenziswa i-resource okanye ii-resources zepolisa, kodwa ipolisa asivi ngalo uba limncedise layophela phi umcuphi. Ithi ke ngoku le nto utata lo naye funeka alungise intliziyo yakhe kuba kaloku kunamagama athile awasebenzisayo. Ikhona igama alisebenzisileyo liye landixhalabisa lokuba yena ukhalele. Okwesibini
ukuba ngabana kungenzeka into kowaba ngathathela umthetho edlanzini zakhe. Yeah. Umthetho ufedile. Andiqondi mntakamaliwa yindlela eyiyo yokusombulula imeko yakhe. Okokuqala, omnye webenzi bobu bubi usaphila. Uyakwazi ufumaneka, uyazeka apho akhoyo. Abantu ngoku abarhuqinyawo yi-police station. Masiyenze lula ke ngolu hlobo le nto ukuthi siyilungisa kanjani. Yeah. Bendizamcela kutata lowo xa egqibe ulungisa ingaphakathi lakhe and naye efuna ubulungisa, kuba kaloku le nto ingaye and ndiyafuna ukuthi umonakalo phaa kunobuzaza, kuba uthi ngokwakhe walala iinyanga ezimbini eMonti. Loo nto ndiyakuxelela ungekamboni uJ88 ukuthi lo tata lo wonzakaliseke, ngoko ke uyabudinga ubulungisa. Ubulungisa ke mntakamaliwa bezimeko zokumila kunje zithetha ukuthi nawe sebenzisana nomcuphi. Ukuba ngabana kukhona enye into oyaziyo, uyamncedisa umcuphi wakho, kuba kaloku uneziphumo ezithile wena ozijongileyo zokuthi nam ngenye imini ndifuna uba ne-confidence kwi-justice yaseSouth Africa, kuba kaloku yandinceda. I-justice iyabanceda abantu kakhulu, kodwa ke bakhona abantu abathile kwalapha kuyo ngaphakathi abayenza ukuthi ibonakale ingathi ayinamandla, ibonakale ingathi ayisebenzi. Apha ke sinayo i-case number. Bendinexhala kodwa kuye wayiveza utata uba hayi, i-case number ikhona. Noba ke bengekho i-case number okanye beyilahlile, kuba ke ngokolwazi lwethu nomntakasimoyi siyayazi ngalaa mini uyanga e-police station uyovula ikheyisi, iyarejistariswa kwisistim yase-police station. Yeah. So ebenovuka ke ngomso nanjengoko ezile apha kunomathotholo, loo nto ithetha ukuthi usenomdla kwikheyisi yakhe, noko isinika ithemba ke loo nto. Ebenovuka ke ngomso aye kulaa police station, because ndiyathemba kulaa message wayifumana efowunini yakhe, kuba sezithunyelwa ngeefowuni ngoku, likhona igama lomcuphi phaa. Akacele intlanganiso phakathi kwakhe nomcuphi, kuba ndiqaphela ukuthi le case yakhe ine-4 years, yeka-2021. Loo nto ke iyodwa nje iyakuxelela ukuthi elaa dokethi likwi-archives. Likwi-archives elaa dokethi uba selilithi ithuba. Kuyanyanzeleka uba abuyele e-police station acele nje intlangano phakathi kwakhe, umcuphi nomastishi, ayichaze imeko yakhe nongoneliseki kwakhe, and angapheleli apho, ajonge ukuthi zeziphi na izinto abacinga bona angancedisa ngazo ukwenzela kugqibeke uphando. Angayamkeli le asixelela yona namhlanje yokuba kuthiwe makeze namagama. Into anokuyiveza yeyokuba akawazi amagama kodwa uyabazi abanikazi bamagama. Ngabo ke abazawuthi bakuthathwa baziveze ukuthi bangobani. Angayilibali laa nto yelaa polisa. Elaa polisa eliya njengomnikazi moto liyafuneka libizelwe e-police station, lifake istatement ngokwe-procedure.
elichazayo ukuthi imoto yam ndayinike obani ngemini ethile and ngexesha elithile elingqamana neli lokuxhwilwa kwakhe, because uxhwiliwe phaa, lokuxhwilwa kwakhe ayokuhlaselwa, ibingekafika ekhaya, ibingekabikho kuye edlanzini. Esa statement mntakamaliwa sibaluleke kakhulu ngohlobo lokuba akazukwazi omnye waba benzi bobu bubi ukuthi umzekelo, hayi ngo-10 besendisekhaya imoto besesiyisile kumnikazi wayo. So umnikazi wayo akafuni into izamoyama, uzayicacisa ukuthi ngo-10 ngeli xesha kwenzeke esi sehlo imoto isekwabenzi bobubi, ayikho dlanzini zam. Yile nto ke ndithi xa ethe wazipha ithuba funeka acele emapoliseni uba ake libizwe eli polisi lize lizonika istatement. Ubona ndiveza lo mbono nje mntakamaliwa, andifuni ukuthi le case ingalandeleleka ngokomthetho ukuthi asebenzise amagqwetha amlandelelele, ngahle kanti ingalungiseka le meko mntakamaliwa yokuba icase yakhe ngokuya nje kwakhe police station into ke ngoku enokuthi yenzeke uba ufuna ungenelelo, kuba kaloku silapha for ungenelela noncedo uluntu. Kufuneke kuqala sizilandele zonke ezi step uba ngemini ethile ube nemithingi noMastish noMcuphi, kwabonakala kungekho ntshukumo. Kulapho ke ngoku omntakaSimoyi, omntakaGantolo bazawukwazi ukuthi hayi khawume ecaleni ke kungene thina ke ngoku. Kuba kaloku kuthi kulula, uyakwazi uthatha ifowuni ufowunele kuNdlunkulu eZwelitsha uchaze uba yeyi ndinale case apha ikwi-police station ethile, umntu wam unyusa isehliswa phaa, le case ayihandi. Uyakwazi ke mntakamaliwa nokubaxelela kwaphaa uba andisayifuni kwakulaa police station, ingathi bangenza ubudedengu abathembekalanga. Lide ixesha, sisuka ku-2021. So saniyikhupha kwasadlanzini zalaa Mcuphi. Iyakwazi ukwenzeka ndiyenzile mna buqu loo nto, amatyeli ngamatyeli, ndithetha phezu kwento endiyaziyo mna as a person. Yeah. So yes, uxolo ngokuqhawula mntakaGantola. Ubunintsi bee-cases esiye sidilishane nazo apha uba khona xa ndizihlalutyela ke mna ndingawazi nowazi ke umthetho, andiwazi noba uqala phi ujonge phi. Kodwa kwezi ndawo zisemaphandleni ndizama ucinga ngokuba umhlekazi lo uba ngade afikelele kwixesha lokhalala, inoba bangaphi abazikhalele iikheyisi zabo baziyeka zaphelela emoyeni. Ikhona i-element yoku-intimidate abantu bakuthi kuba kusaziwa ngelinye ixesha into yokuba ayikho enye indawo abanokudlulela kuyo. Andithi kunjalo kule ikheyisi, but ixhaphakile loo nto kubantu basemaphandleni kuba yazi uba ayikho enye indawo ayaziyo, ayikho enye into ayaziyo ngomthetho. Uba sithe qha ikheyisi siyayilandelela kungaphela neminyaka eli-10 futhi ke inyamalala eCalvary. Zikhona iimeko ezilolo hlobo, kodwa andithi kunjalo kule. Kodwa ndiyafuna ke into yokuba kweli cebo uza nalo mandiphinde nam ndingene ndibuze apha kumhlekazi. Mhlekazi, uyawava la macebo aza notata uGantola? Xa ujonga la macebo namalinge wakho ke wawazama, ungathi zezipho sewuzenzile ukuba zikhona? Ndizama uthi ke ubukwazama ukuthi xa ubona uba ayihambeli ndawo wakhangela uMastish, wakhangela ubanibani. Ithini imeko yakho noMcuphi owayechongelwe ukujongana nale case ukuzothi ga ngoku, okanye naniye nasebenzisana kanjani?
Mna umcuphi yho ndambona kanye xa ndimane ndisiya kumane kuthiwa akekho ndathunyelwa kulo tata lo ndithandana uba wayintoni phaa kodwa wayene-ofisi yakhe phaa phezulu ebonakala nguye omane ejonge izikheyisi phaa kwikhompyutha. Zange ndimqaphele uba uyintoni naphaa. Nguye lo wasuka ndibuza umbuzo uba ikheyisi owunayo yaphelelaphi. Ndabe phofu ndizise ngale ikheyisi ndithetha ngayo. Kulapho ndaze ndazithathela isigqibo esithi hayi mani le kheyisi le ikhona nje inyawo lensene kuyo ngoba abukeka njengomntu ohluso senyuswa nje mane ndithunyelwa ngapha kuthiwa yiya ngapha. Okay. Yaba kanjalo nje. Uthunyelwe uye wathi xa usepolice station kwathiwa yithini? Umzekelo ngoku sewusiye epolice station kuye kwathiwani? Ubuyojonga inkqubela yecase, right? Ndojonga inkqubela yekheyisi. Yeah. Ngoba ndiye epolice station kwezaa ntsuku zithanda ufika ngazo ntsuku eMonti. Ndiyojonga inkqubela yale case kodwa mandinike ndiye kwizitepsi phaa phezulu. Ndanyuka nyhani ndaya phaa phezulu. Xa ndifika phezulu ndimane ndithunyelwa ngapha ndithi xa ndiphuma ngapha kuthiwa yiya ngapha. Ndandisenza loo up and down kwaphaa epolice station uba ndide ndizofumana lo tata ke ngoku lo uzobuza ngekheyisi nam ke ndanayo. Wazoyikhupha ikheyisi number yam wayikhupha sekukudalanyana kodwa yona nayo le ndithi kwaphinde kwathiwa ngozondifumela ikheyisi number kwazofika lo sisi ke ngoku yena lo sisi undifowunele sisekhaya bazile ndifike epolice station. Ndawufika epolice station kaloku ndibizele into yoba kufanele ndichaze amagama wabantu akwi-ID. Ukubiza sewusekhaya. Yasho ukuthi ke ayilotyeli linye usiye epolice station. Ulifumene ithuba lokuthetha nomastish? Likhona ithuba apho uke wathi ufuna udibana nomastish? Zange ndikwazi ufumane lo thuba. So umcuphi zange ndike nibe nathuba loba kuthiwa nguwe nomcuphi ngoku kule nto idibene necase? Ngamanye amazwi awumazi umcuphi wale case uba ngubani? Andimazi ngoba le case le nto ndithi ndayishiya ndiyivulile ndayeMonti xa ndibuyayo ndiyilandelela ndandifuna kanye ubona umcuphi wam. Hayi zange ndikwazi utuba andimbone tuya. Gandolo? Ndikuva kakuhle mntakamali. Ndimva kakuhle notata lo. Yeah. Ndingena kanje nje uxolo ngokuqhawula. Ndingena kanje nje ndifuna ngoku singene kulo mcimbi wakhe nepolice station kule nto ubusiza nawo njengecebo enze basityhilekele phaa siyazi uba siphi ukusuka kule ndawo. Kuba kuyacaca into yokuba ikhona i-element yokuba lilize yokuya kwala maxhoba kwezi police station kuba buye ekhala. Ndikuva kakuhle mntakamaliwa, mandiqale apha ke because ubuke waveza into ethi isengathi likhona inyawo eliphume ecaleni kwezi police stations zethu zezi ndawo zethu ezincinci. Linyani elo mntakamaliwa, and le nto uyivezayo ndiyiveze mna self mntakamaliwa amaxesha amanintsi ne-leadership yesipolisa kwiprovinsi ngeprovinsi uba bendike ndizifumane iicases ukumila kunje. Ingxaki sekubeni uyabona kwiindawo zethu ezincinci ufika amapolisa esazi wonke umntu. Yile nto xa umamele abantu benesambonono esithi amapolisa mangayigqibi i-3 years kwi-police station eyi-1 mawaroteyite. Abanye abantu bathi xa beyibaxa athi amapolisa mawangahlali ezilalini nathi ahlale ezilokishini, nathi amapolisa mawabuyele ebarracks njengalaa ndlela yakudala. But ke ayisosisinto eso kuba amapolisa ngabantu. Into efunekayo emapoliseni kukuthatha uxanduva noba serious ngomsebenzi wabo. Iiprovinsi ziyayazi ukuthi kwezaa police stations zincinci ufike 2, 3, 10 anokuthumana okubangela uba umsebenzi lo ungenziwa kakuhle. Ufumanise uba umastisha akanahlanza siqinileyo phezu komsebenzi wamapolisa akhe.
amaxesha amaninzi unokutyekelela ngakuwo sele kukho ingxaki kuba ngoku kuqhelwene kakhulu. Ufumanise uba ngelinye ixesha, ndithi kunjalo kwiindawo zonke, ufumanise uba ngelinye ixesha aneekheyisi angaziphandiyo ngendlela eyiyo kuba esazi ummangalelwa okanye sazi ifemeli kammangalelwa. Ufumanise wena mmangali awunikwa ngqalelo kodwa nguwe ixhoba kule nto. Yile nto ke sithi kwezi ndawo zethu zincinci i-supervision ne-control over amapolisa ngelinye ixesha nomsebenzi wayo iba khona ingxakana encinci phaa. Yeah. Mna ke as uGandolo ndikhalaze kakhulu, nawe ayayazi aneeleta zam eziphaa kwiikheyisi zam ezininzi. Ndikhalaze kakhulu ndiyiveza le nto uba yeyi kuyafuneka le nto sizibiza ngokuba zii-rural police station. Isengathi khona ungakhathali apha kwezi nantsika zisemaphandleni. Kodwa uba uya ezidolophini apho sisebenza khona, uyivula ngoku, uhambe neveni ngoku, ufike umkhombe. Umzekelo, udibana nesigwinta endleleni, uzawusazela phi igama laso kwi-ID? Ube usazi uba sihlala endaweni ethile. Ndandike ndambona lo mfo ephuma kwindlu ethile. Xa ufika nyhani uhamba nomcuphi namapolisa nanku, ngawo azawuzazela igama uba ngubani. Apho bendisiya khona ke kukuthi liyafuneka uhlengahlengiso ingakumbi kwii-police stations ezisemaphandleni. Lithi ke ngoku lam, ukuba ngabana utata lo sezihambile ke ezi step wanelisekile i-police station, ayikophela kobomi obo. Omhlawumbi ke ndingake ndizivolontiye nje kancinci kule meko yakhe yokuba singabambana mna nawe bucala emveni kwenkqubo, noba kungomso noba kunini apho uzawube unethuba lona. Uke undidibanise notata lo. Ndizofumana izinto ezithile endizaziyo mna phaa kuye, ke ndiyilandelele kabini kathathu le kheyisi yakhe. Ndibuye ke ngemini endibuya ngayo ndizobaxelela abahlali uba ngalaa mini ye-24 ndandiphume kulo mzi weVukani ndisithi ndizawuke ndisabele eCacadu. So nantsi into endibuya nayo eCacadu. Kuba kuyabonakala uba utata yena akasenamandla and andifuni ke ade abe uthetha le nto ayithethayo uba ngenye imini azathathela umthetho akasafuni uripota e-police station. Kaloku siphila kwilizwe esilibiza ngoba yi-constitutional democracy. Ayikho into ka-free for all, akekho uzenzele. Ngokuthi ndimlandelele le nto yakhe ndinceda kwayena kuba uzenzele ngahle, kanti yena ungamfaka engxakini njengoba abanye abantu bekwazi ukusinda. And ke loo nto ke mntakamaliwe ithetha ukuthi ke sisenomrhanelwa okhoyo, izinto zininzi phandle, kuzawufuneka abantu bakhwele emahashini. Sibuze uba kutheni kungayofikwa phaa kuye. Ke sisabele nale athi utata wagqibela kuvulwa idokethi. Zange umcuphi ake eze kuye afike athi hayi ndingu-Asanda Maliwa, ndim umcuphi wakho kule kheyisi. Uyawuthi xa undifuna undifowunele kule nombolo. So ndifuna ukuthi xa ephelelwe ngamandla basekhona ke abanye abantu abafana nam noSimoyi abanoke basabele, siphinde sibuyele kwakweli qonga sizobaxelela abahlali uba sihambe somaphi. Loo nto kanye siyifunayo kangangoba ndizama ucinga uba abantu abaphelelwa ngamandla kwiikheyisi zabo bangaphi ngosuku kwezi police stations zethu. No-Stats xa enokazenza ezo calculations mhlawumbi singathwala izandla sibone uba ungangena nawe ekhaya ku-072 514 5381. Mntakasimoyi, singakuvaleli tata. Mntakasimoyi?
Yes tata, hey ubuke wathula ke lapho kwelami icala. Sajongana nje qha. Kodwa ke kodwa ngoku ndiyakuva nje. Yeah. Bendithi singakuvaleli. Ndikhona mntakaMaliwa. Nam mandingene nje kancinci before nibe niyadlula. Kodwa ke umntakaGantolo ubeka zicace nje kakuhle. Uyabona ke mntakaMaliwa, ndingumntu ke mna ke oye angafihli ikhuba kulenywa. Ndisoloko ndisitsho futhi ibuhlungu into okokuba ezi nkqubo sizibamba bekungase amapolisa ebeba khona kwii-platforms ezinje, ngoba iyawuba ngathi sisoloko sihlasela wona. Uyabona ke mntakaMaliwa, enye yezinto endizivileyo lapha ndazithanda yilaa nto yokokuba amapolisa into asoloko imbuza yona ubhuti lo into yokokuba ihamba njani laa case yakho, laa case angumrhanelwa kuyo. Uyabona ke mntakaMaliwa, into ebuhlungu i-reality is that nakubeni esikolweni kwathiwa ezikolweni makuyeke ubethwa, ootishala basabetha. Apho ndiyakhona ke mntakaMaliwa ndinayo into ethi, ndisaya kwinto ethi nakubeni imithetho eminintsi eyenza abantu bangoyiki ukuya epolice station, amapolisa asakwazi nanamhlanje ukoyikeka phambi koluntu abalukhuseleyo, ngoba ikhona eminye imithetho yakwazi ukupheliswa apha emapoliseni ngendlela aphatha ngayo abantu. Ibuhlungu ke into yokuba akekho umntu owamelayo xa sisime apha, ngoba mna nomntakaGantolo asikwazi ukungena kakhulu kwimicimbi yabo ngoba thina sizii-ofisa zasenkundleni. Futhi umntakaGantolo ibeka kakuhle xa isithi umthetho wona umile, ufeyilwa nje laa nto ndisoloko ndisithi wena mntakaMaliwa yi-foundation apho uqala khona. Ndiyithande ke into yokuba le mathi ibingekawufika nasekhothi le isafeyilwa nje apha ezantsi kwi-police station, ngoba uba ngaba udibana nomntu mntakaMaliwa, le nto itsho ngumntakaGantolo, uba udibana nomntu ungamazi ezama ukukhuthuza okanye aphele kuhlaba eso sigwili udibana naso endleleni, asoziwazi amagama waba bantu. UMntakaGantolo uyibeke yacaca into yokokuba ufike epolice station echarge, laa nto ndisoloko ndiyitsho, uvula ikheyisi. Vula kwakho ikheyisi i-allocatelwa laa nto sithi thina ngu-I_O, umcuphi wayo, into yokokuba le kheyisi izawunikwa ubani aze ajongane nayo. Asizuyifihla ke into yokokuba siye sithi thina laa mntu unazo zonke ii-resources zestate engezo zakhe, ekumele into yokokuba makathi xa lifika idokethi kuye li-allocatelwa wena into yokokuba nali ke idokethi lakho Mr Maliwa ozawusebenza ngayo le case. Ayizuba na-arrest, of course if all azikho i-arrest zizawukwenza into yokokuba wena mbophanda then uareste before, emveni kokuba uphandile uzawukwazi usoba nento esafunekayo, idokethi ligcwale, uzawulisa kumtshutshisa, umtshutshisa adicide into yokokuba siyalithatha noba silithathi. Imandi ke into yokokuba ayikayofika kwizinto ezinokwenza neenkundla. Amatyala anje andiqhuba ngento yokokuba sibalapha thina nomntakaGantolo sizothetha, kodwa ufumaniseke into yokokuba iinkundla zona la matyala nawo, ngoba ndisoloko ndisithi mntakaMaliwa, iinkundla ziziphandile la matyala. Iinkundla kungena izinto eziredi kuzo, futhi inkundla iyayirijektha if only lidokethi libhityile. Ngendlela icingayo umntakaGantolo yifeyila esingazuyikhalaza, esingazube siyinyenyeza kumcuphi ngakumbi, ngoba umthetho umntakaMaliwa uthi noba awumazi kodwa uba ungamkhomba, ugqibile ngokuthi ungamkhomba. Yi-responsibility yakho umcuphi into yokokuba makahambe the extra mile, especially xa usithi ndingamkhomba. Yilaa nto kufumaniseke uba mntakaMaliwa xa nibukela ii-TV ezi aye athi abacuphi abaserious sinabo nomzoba, if only uthi andimazi kodwa singamzoba. Zikhona iinstedi ezinjalo uyakhumbula into yoba hayi singamzoba, uthi impumlo yakhe ime njani. Mayingabi nguwe oza namagama wepasi into yokokuba ngubani igama lakhe, ngubani igama lakhe, futhi itsalise umrhaji kwa the point yokokuba ubuwokokwana bekheyisi le inepolisa phakathi. Bekumele uba noko abayithathi light, kodwa kuya kubonakalisela nosiqhele ukuyitsho into yokokuba ukhona u-1+1 kwalapha. Ngoba kaloku eMzantsi Afrika namhlanje mntakaMaliwa, ukubolekisa ngemoto yenze any criminal activity kwa imoto yakho, laa nto ikwenza nawe awukwazi uyithatha light imoto yakho.
e-involved kwi-any criminal activity, kodwa ufumaniseke uba njengomntu olipolisa nawe kube kukhona into engalandelekiyo futhi ino-1 plus 1 okuqinisekayo. And ke ngoku kukhona nesaa sidelo noku-undermina ubhuti, ngoba into endiyivayo into yokokuba abambuzi into yokuba ikheyisi yakho le ihamba njani, bambuza ngee-previous ngongathi bamazi njengomntu omoshayo. Kukhona ke laa nto ndithi nokuba esikolweni akubethwa kodwa kusabethwa, ifana nasepolice station. Before bayi-atheka ngala mehlo wento yokokuba xa bekwazi ukubuza into yoba ikheyisi yakho ithini, asikho ngaloo nto apha, singekheyisi yakhe le ya-current, babuze into yokokuba le yawo ubanjwe kuyo ithini na. 072 514 5381. Ndazi noba ungena namntakantolo. Bungena? No, uyibeke yacaca umntakaSimoyi ukuba ngoku sikhumbile apho kufele khona itholi. Endithembayo ukuba utata lo uLixhoba naye ngoku noko i-mindset yakhe nenkqubo i-approach yakhe kuyanyanzeleka ibe butshintsha, kuba ngoku sikwiphulo elithi sifuna ke siyomsabelela uhambe wonela. And ke ndiyathemba ukuba le case izawuqhuba ithi yongena ezinkundleni, kodwa ke simcela naye angakhalali caba uzawukhalala nengxaki le inamathele kuye. Azakhalala aphinde abuye, kuba kaloku xa sivuselela eli dokethi asifuni into izawuphinde ithi hayi akakoopareyithi nomcuphi. Hayi, because into eza kwenzeka apha umcuphi kuzawufuneka enze iripoti ezuba zithini iziteps awazithathayo, because funeka explaine le period between 2021 no-2025 kutheni eli dokethi libe alikagqibeki, zibe izigwinta abaphulimthetho besajikeleza elalini. Kufuneka icacisile loo nto. And ke ngoku idokethi lizamchaza, because idokethi iba linamaphepha amabini okanye nesa statement sinye no-J88 liyachaza idokethi ngokunokwalo uba zange kwenziwa nto apha ngumphandi. Negama lithi mcuphi linako ubhidisa. Endilithandayo leli lithiwa ngumphandi, funeka ahambe uphanda, liveza kamandi eli gama i-responsibility ne-obligation yakhe ndakaMaliwa. Now, ndifuna uqonda ke ngoku mntakantolo, now that kukho umrhanelwa apha, masiphupheke sibe nethemba lokuba lo mba uyaqhubeleka ubheka phambili. Kodwa ukuvela kobunyani nobuzaza okunokwenzeka ukuthi kanti buqulathwe lityala eli, ukuba kube kanti kukho umntu esingambiza ngokuba ngumrhanelwa ngokutsho kukabhuti lo, ingaba nefuthe elinjani kubunyani ekufuneke buvelile xa kukho umrhanelwa ongasaphiliyo? Okay. MntakaMaliwa, umthetho wethu uzotywe ngendlela emnandi kakhulu. Ndiza kwenzela umzekelo mna nje omncinci. Ukuba ngabana thina sobabini siyagqiba into yokubana sizawuhamba siyokophula umthetho kwindawo ethile, Yes. mna andizuthatha nxaxheba, kodwa ndizawuqhuba wena ngale nto sithi getaway car. Umthetho ke unento ethi ke ngesilungu i-common purpose, ninjongonye ngesiXhosa esivakalayo ngesiNtu. Noba wena ungafika ubethe ngempama omnye ahlabe, okanye ubethe ngenduku omnye abethe ngephanga, sikubophelela ngebhanti elinye emthethweni. Injongo bezinye. Injongo ibe ibinye, noba omnye utshabile, omnye walahleka eRhawutini, omnye akasafumaneki. Iba amapolisa afumene wena, kuthiwa ubupha ulingisa ngebhayi ungasabethanga ngenduku, okanye umbambe ngebhatyi umjijisa abe exhaqwa, yingxaki yakho leyo.
kodwa umthetho uthi injongo ibinye. Nale ndoda ikhoyo kuyafuneka ke ngoku amapolisa akhawuleze adibane naye ingekatshali kuba kubonakala ngathi bayatshaba. Alright. Dasmoy, ubufuna ungena nayo kule ndawo? Hayi tata, umntakagantolo uyibeke iyacaca. Injongo yenye yeyokokuba imandi ngoba sisoloko sithi xa sesilapha sisenzela into yokuba utata angaziboni esithi now that kwatshaba lo then andikwazi. Sithi xa Yeah. sesiyibiza ke ngoku esitratweni into yokokuba lukhoyo nguluza ufela isimoko. Mna ndibeke icaca, kufanele le ndoda ikhoyo ibe ilifela isimoko. And ibuhlungu into yokokuba le ndoda ikhoyo ibe ayikabanjwa, kodwa ke sesiyitshile into yokokuba kukungahoyi mani komphandi nokuphanda kancinci noko iminyaka emine yenza into yokokuba notata naye kweli cala abe uyakhalala. As much as ke siyobe sihambe silida xa sisithi utata makade enze, ngoba into ebuhlungu ilitsho ngumntakagondile into yokokuba uyawuthi xa isenza yena kube ngelaa xesha umthetho mhlawumbi athi awukho uvele ube khona azibone segaxeleka. Kuyanyanzeleka ke into yokuba sinqande, kodwa imandi into yokokuba mangabi inaxhala kakhulu xa omnye engekho. Ekhoyo yena uzawufela isimoko tata. 072 514 5381. Abantu izinto bazithethela ngokwaba sibathetheli ngokwethu. Umphulaphuli lona apha ezibeleni ekomani. Unyanisile laa mfo. Ngelinye ixesha ungabona usithatha isigqibo apha. Amapolisa awasebenzi, maneekheyisi azihamba. Kuba ibikhona ikheyisi ibikhona apha kule Dufresne ye-rape, ngiretshelwe umntana apha ele Dufresne ihambele yakhe yaphela till now. Zange ihambele ndawo le kheyisi leyo. So unyanisile laa mfo, ithemba emapoliseni alikho. Uyethi kula mapolisa asele Dufresne. Uhamba phaa unyuka usihla phaa. Till uthi uzawungena kule ndawo ufuna ungena kuyo. Siyongqinelana nayo. Umthetho ngelinye ixesha ungawuthathela esandleni sakho. Uphinde wena mntu futhi unengxaki ulixhoba. Iphinde futhi ibe nguwe lona ufuna ukuba uyacwangciswa. Yenzeka njani loo nto leyo? And ingxaki ikhona kulaa le Dufresne. Ikhona ingxaki kumapolisa wonke, kwizitishi zonke. Ayikho laa nto kuthiwa umthetho ungaphantsi, indawo incinci le ndawo, lena inkulu. Umthetho mnye apho kukho khona ipolisi, umthetho mkhulu. Mari ngendlela esibona ngayo, ungaphela umthetho uthathele esandleni sakho, uphinde umthetho utshutshise wena ngasemva. Mna ndihambisana nalaa mfo. Ndihambisana naloo mfo. Umthetho ungawuthathela esandleni ngeseke ntoni amapolisa awenza umsebenzi wabo. Sisuka apha kumhlaba wasezibeleni ubhekele eDufresne uhambele ikheyisi eyi-1. Mari thina namhlanje ikheyisi ayihambele ndawo. Loo mcuphi lowo umbona kube kanye, zange uphinde umbone umcuphi. Iyenzekile loo nto, amatyeri ngamatyeri. Abecupha bawenza umsebenzi wabo. So laa mfo kayisithi umthetho ungcona uthathela esandleni sakhe akaxoki. Izawuphinda futhi umthetho lowo ujikele lo mntu lona ulixhoba uve kabuhlungu. Lona mntu wenze into ngulona udakasayo uhamba apha umhla nezolo. Ngumphulaphula apha ezibeleni ekomani. Nkosi mphulaphula apha ezibeleni ekomani. Vakele 072 514 5381. Ungena sithini na wena kumbe siwuphethe. Molo Asanda, mandibulisa nalapho kwiindwendwe zakho. Lweni. Ndingavuya njengoba utata uGantolo esithi uyarhalela uthetha nobhotelo azame ukumncedisa malunga nale kheyisi yakhe. Ubhote wakhawuleza wanikezela nyani, kodwa ke ndiyasibona isizathu mna soba akhawuleze anikezele. Le andiyivumi le yokuba athi amapolisa makeze namagama waba bantu akwi-ID zabo, because enyanisweni ayonto exhaphakileyo even apha kuthi ezilokishini into yoba abantu abahlala kule ndawo yakho ubazi ngamagama wabo. Umntu obizwa ngoba nguTarazo kule ndawo endihlala kuyo, ndenza umzekelo, ndisenongamazi uba kwaRazo lo ligama elithetha ukuthini, nickname kwathini, andilazi igama lakhe le-ID. Ndawuthi uze ndilaze abe ungumntu oklose nam kakhulu ukuze ndimazi uba hayi elona gama lakhe lokonyane nguSimphiwe. So ndiyayiphikisa, ayikho loo nto yoba umntu kufuneka uze negama lakhe likwi-ID. Ndisitsho nje nditsho ngamava. Ndikhe ndayifaka ikheyisi not kakanye futhi emapoliseni.
ube ungalazi elona gama lalo mntu, liyamkelwa eli umbiza ngalo as long umazi apho ahlala khona, because xa iphandwa laa kheyisi kuzawuziwa kuwe. Uba ngaba umzekelo awuyazi nenambari yale ndlu ahlala kuyo lo mntu, kuzawuziwa kuwe uthathwe ngulo mqophi aye nawe uyokuyikhomba le ndawo ahlala kuyo. Nguye ozawuzitsho ke uba hayi, igama lam ndingubani. Akukho nyani kuloo nto. Enye into endiyibambayo futhi apha kubhuti yile nto athi emveni koku kuzuliswa kwakhe e-police station kumane kusithiwa yiya phaya, mpongena phaya, mpongena phaya, kukho eli polisa liye lambuza umbuzo othi yaphelela phi ikheyisi yakho. Inoba lo mbuzo wawubhekisa entweni, ndinayo mna umrhano wokuthi wayezama ukugrogriswa, ngoba kaloku uzele enye ikheyisi apha. Kutheni lo mntu eza kumbuza uba yaphelela phi na ikheyisi yakhe, zidibana phi? Inoba kulapho naye ubhuti avele waqonda uba eyi hayi, mandiyiyeke yonke le nto. So ndithetha ukuthi ke lilonke siyakufuna ukuncediswa, siyabafuna abantu abafana nabo basincedise nge-information, umzekelo malunga nomthetho uba kufanele wenze ngolu hlobo nolu hlobo nolu hlobo, basifundise ukwenzela uba singabi ngamaxhoba waba bantu kufanele uba bayasiprotektha but bajike basenze intlekisa, badlale ngathi singalufumani uncedo esiludingayo kubo. Enkosi. Uxolweni, ndiyacamagusha. Uxolweni thina, ndiyacamagusha kule nantsuka yakho mntasekhaya ne. Andivanga, sizomamela. Molweni, molweni, tata msasazi. Tata msasazi, ndimamele kakuhle. Ndimamele kakuhle. Ndimamele kakuhle. Uye kuthi xa uyobambisa ufumanise uba xa ubuzwa imibuzo, uba unabo ubungqina bale nto uyithethayo na, ibingubani lowo. Unyanisile xa esithi lo mfana uba kuthiwe makahambe ukhangela amagama arayithi. Abahoyi ngelo xesha wena usengxakini, wena funeka ukukhangela amagama athile, kanti la uwabizileyo amagama ngala bazawubonwa ngawo, batsho baveze amagama wabo arayithi. Bathi bayafuna umsebenzi, bathi bawufumana umsebenzi batsho bahoya ngoba bayazazi uba bona bazawupeya impelanyanga, abanaxesha laloo nto. Hayi, abasahambi nathi kakuhle amapolisa tu, tata umsasazi. Amapolisa akasahambi nathi kakuhle tu. Ndiyabangqinela aba tata bathetha apho. Yabona bona uba bungabuya bona aba bokuqala, hayi nothi aba bangoku, nothi aba bangoku bahambisana nezi zigilamkhuba, ngoba aba bangoku bahambisana nezigulamkhuba. Enkosi tata umsasazi. Nkosi, ndimamele kakuhle, ndilapha ecala. Nkosi sisapha ecala. Ndilapha ecala. Nkosi sisapha ecala. Yona sinoyibalekela into yokuba bakhona abantu abawenza umsebenzi wabo, kodwa kushiyana imeko ngeemeko. Akhona amapolisa awenza umsebenzi wawo ngokufanayo nakwezinye nakwamanye amacandelo. Rhawukile ke intwento lam, ndizawuphinde futhi ndizame indlela yokuba ndibuye nalo.
Kwivukani FM sikumashumi 28 phambi kwentsimbi ye-11 uboya ngena sithi vova mzimba kuba apho ukhoyo ngoku kusekhaya. Sasekhaya inkqubo yakho intle imnandi. Imnandi inkqubo yakho. Qha ke ngoku ingase abantu kuthethwa ngabo umntu ngamnye amamele le nto ithethayo umntu azilungise. Ibe ngaba kuthethwa ngamapolisa, polisa andini mamele uzilungise. Ungeva mos uba ngaba kuthethwa ngawo uba nguwe lo wenza le nto irongo. Zilungise mntasekhaya kubanga amavalo bethetha Awubambanga umcimbi. kunabo. Awubambanga umcimbi mama uxolo. Molweni msasa. Ndata. Wangena umthembu. Thembo bhuzubhuzu. Mna ndikule ndawo yaseLedife. Bayad. Umaxhaso. Mm. Ewe yona siyayiva ingxelo. Mm. Eyona nto ibhidisayo yindlela le yokubuza. Oh. Ndicinga uba fanuba umntu bangaba unengxaki umntu unomdescribe noba umchaza ngoba ngabantu ngowakwabani uzakwazi wapha akunothiwa kuma ndisenamagama akhe. Mm. Xa sebemfumana bazawuqonda apha amagama. Uba ngaba laa mntu uchaza kwathiwa hayi ngwapha kwagcina okanye phaa kwamaye uzawukwaziwa loo nto xa ndundisayipha. Ngumsebenzi wabecupho phanda ayindimanga kumthembu eLedife. Nkosi Mthembu siyabulela. Poni nje Mthembu kakuhle. Siyabulela Mthembu. Mhlekazi apha eLedife mandibuyele kuwe. Zikhona izinto eziye zathethwa apha kwindlela emawuyibone ngayo into yetyala lakho. Kulaa meko ke yokude ufikelele kwinto yoba eyi awusenamandla ukuyilandelela. Uba uyeva apha isisombululo nomkhombandlela mhlawumbi ukhona, asikafiki kwisigaba sesisombululo othi kuzawufuneka uqale iphulo lokuncedisana nawe lokuba kube khona inkqubela kule case. Andazi noba uyivile naloo nto umntakagantolo sitsho. Uyandiva bhuti? Nditsho kuwe mhlekazi waseCacado. Okay, kanti kuve kakuhle ngotata. Ndithi umntakagantolo apha uyihlabile ifolo ethi kuzawufuneka ngoku kubekho iphulo lokuncedisana nawe kule case. Eli phulo ke lizawuhamba ngolu hlobo kodwa uzawulicacisa kakuhle. Eli phulo lizawuhamba ngolu hlobo. Kuzawuba khona ixesha lokuba afune into ethile kuwe. Kuzawufuneka nisebenzisane de ifikelele apho kufuneka ifikelele khona ngokomba womthetho. Ukohlukana kwethu apha ndiza kuthatha iinombolo zakho zomnxeba ndizidlulisele phaa kuye. Yes. Ukude kangakanani wena edolophini, nditsho ke kwimeko yokuba athi ngenye imini yiya phaa epolice station ufike ubuze into ethile nento ethile ubuye naloo ngxelo. Ukude kangakanani wena kule police station ovule kuyo edolophini? Okay, ukusuka apho ndihlala khona ukuya phana ndibhatala i-R30. Noko ngokude kakhulu noba 20 minutes ndiyahamba kusuka ndabe emoto ndiyofika phaa. So i-distance engango-R30 xa usuka ekhaya usiya edolophini. R30. Ithetha ukuthi yi-R60 e-return. Mntakagantolo. Ewe tata. Yibuza abom le nto udibene nemali yokuya kwezi. Ndiyayazi uba inefuthe elikhulu kakhulu ekuthibazeni amandla okulandelela amatyala. Inintsi kakhulu le mali lo bhuta akhwela ngayo kusuka apho ahlala khona ukuya edolophini apho wayevule khona le case. Ndiyibuziswa yinto yokuba xa kufuneke nisebenzile kule case unemibuzo nezinto ekufuneka zilandelele yena, niza kusebenza kanjani? R60 ke ezawufuneka i-return leyo. Asazi intoba uzawujikiswa kangaphi okanye into yakhe iyawuthatha ixesha elingakanani. Ya, ungangena.
Enkosi mntakamaliwa. Belizawuthi elam ke mntakamaliwa, nanjengoko benditshilo kuqala ukuba uphuhla nje manza ufuna i-case number nee-details zakhe, kuba ndiyazazi izinto abadla ngozibuza, abadla ngondifuna zona xa ndilandelela ityala lomntu. Yeah. Okay. Yilaa cast number. Yena ke ngoku ndifuna uba xa sendingene endimeni akhe ame apha emveni kwam kancinci. Alright. Hayi ke. Ndizamxelela mna ke ngoku akufuneke eye e-police station, mhlawumbi uphuma umpoposho usithi khawuthi kulo mntu wakho, kuba kaloku ukuba ngabana sizawuvisisana mna ndifuna ndiyibeke icaca apha ebahlalini. Andizumthatha nesenti. Yeah. Andizumthatha nesenti. Kodwa ndifuna akhe ama apha emveni kwam akroba apha egxalabeni. So zawuba khona ke iindleko for yena xa kuthiwa khawuthi kule ndoda ungumlomo wayo ike ifika apha e-police station. Hayi ke. Jobile. Kunjani? Jobile. Cimba ke ngoku sinawo umkhombandlela ocacileyo kusuka kule ndawo ukubheka phambili. Mntakasimoyi. Yes, Dad. Yes, sir. Andizuthi yithini. Okwangoku masibe sisithi umntakagandolo usasiwezile kule ndawo. Okwam mna neyandibela ikhonkco phakathi kwakhe notata lo, sijonge uba iyawuhamba ithini into, siphinde sibuyele kwakweli qonga. Namanye ke siza kubuya nawo ebesithembisene ngawo njengoba sasitshilo. Ndicimba ngoku sisagqibile nto zakuthi. Ndingaske nje ndiniyeke nilale mna ngamini. Yes, kodwa ngena ndikuvaleli. Phambi koba ungene kodwa, phambi koba ungene kodwa ingathi ukhona umuntu ofuna uzapha. Usemnxebeni evukani, yimbadu le. Molweni ekhaya. Molweni mama. Ndicela ubulela. Umntakagandana. Ndicela ubulela nakuwe ngomsebenzi eniwenzayo phambili bantwana basekhaya. Nincede abantu abangenanto, abahlukunyezwayo, abaphatheka kabuhlungu. Ndiyabulela bantwana basekhaya, niqhubekeke nincede abantu abahluphekayo abangazinto. Okay. Baphatheka kabuhlungu, benziwe into ezibuhlungu abantu abahlala nabo, because lo mntu uhlala nabo ndinakuthi enze yonke le nto endakumandanga ukuhlala nomntu akuhlukumeze ukuhlala naye ungekho nto unoyenza ngoba umthetho awukuncedi. Ndiyabulela bantwana basekhaya, ninyamezele niqhubekeke. uThixo uzanivuza, navuzwa nguThixo. Ndiyabulela uThixo ngani, enkosi. Ndiyabulela mama, nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Ngethemba lokuba akuzuba kudala sibuye. Mhlawumbi omnye umntu uzawuba nebuza uba la matyala amaliwa nibane nithetha ngawo apha idithi into hayi khululeka. Siza kubuya nayo yonke loo micimbi leyo. Mntakasimoyo, ndikhawulele iinkawuzi siyokusela apha kuwe tata, ngena endimeni. Yes, Dad. Hayi mntakamaliwa, akho nto ingako endinongena ngayo wena mkhulwa wami. Into yokokuba umntakagandolo undiwezile kule game yanamhlanje, ngoba isoloko iba ngathi xa sesingena kumcimbi womthetho. And ndisoloko ndiyitsho ke le nto mntakamaliwa mna ngelingafihlisiyo okokuba ndiyazirhalela ngathi ziyacotha ii-awareness noko ezizawukwazi ukufundisa abantu ngee-basics nje ezincinci ngokwamalungelo wabo. Kwelo icala uyakhumbula ndisoloko ndisitsho ndithi zikhona izinto ezincinci abantu ufana bazazi ezinento yokwenza nomthetho, ngoba into endayifumanisayo into yoba abantu abayazi noba ithi yawugqiba ukusuka emapoliseni phaa etshaji ihambe igqithiselwe kumphandi. Kumele into yokuba umphandi abe transparent ngendlela yokokuba yiba nenamba yakhe umphandi, nantoni na orhalela uyiva
anytime ufonele umphandi. Isekhona wena mntakamaliwa into ebonakalisa into yokuba abantu kusekudana ekuqondeni ezi zinto sithi bekumele uba noko umthetho uyabahlangabeza kwezaa zinto noba ezincinci bekufanele ii-basic bayazazi. Ngoba ngelinye ixesha iikheyisi ezinintsi eziye zafumaniseka kulaa nto yokuba athi umntakagondolo ziye zawuhlala phaa kwi-archives zabe ziyagcinwa zibekwa phaa ngalaa matyala abantu abangaziyo nokuba umcuphi wam le nto sithi umphandi ngubani, umphandi wekheyisi yam andinanamba yakhe. Kwi-transparency okokuqala iqala kulaa ndawo xa ngabe ikhona i-way forward. Umphandi ucommunicate nomphandi wetyala lakho nazane. Uba ngaba zikhona ezinye izinto azifunayo makangavele umphandi asuke athule nje cwaka. Ibuhlungu ke yoba ngathi ke bawothi abantu oogantolo noSimoyi into abayenzayo bangena apha kweli qongo ukuhlasela nje amapolisa. Thina into eyenza loo nto yinto yokokuba lo mthetho before awufike ezinkundleni uqala phaa, and ke ngoku nethi iqale wena mntakamaliwa ibe wokowoko phaa kwi-foundation uyawuthi uyoyixhoma tata, iyaxelela into yoba isiseko esi sayo asisesihlanga, then abantu bazibone bengathi umthetho uyabafela, of which uqala phaa. Nathi sima nabo siphakamise izandla sithi noko indlela abasiqhuba ngayo nathi asiyithandi ngoba generally denta eli cala lakhe uNantsika uJustice. Akho nto ingako endifuna ukuyithetha nokubulela wena mntakamaliwa kakhulu apha kumhlekazi wam, ikholigi le yam, nokusuweza into yokokuba uyayithatha ikheyisi. And nakule nto ndimthandile xa ebephendula ngelithi uconsent ngomcimbi wemali, wathi umntakagantolo no okwangoku ise-premature into yokokuba ngabe ufika kuloo ndawo. Ikheyisi number nje yodwa uyakwazi ukungena kwezinye iindawo, ankqonkqoze avulelwe. Andinawo amanye wena mntakamaliwa, kukubulela nje apha kumntakagantolo ngokusiweza nje. Nango tata, mandithi camakho. Kamako masike sithathe kweli cala sive uba bangena besithini na 072 514 5381. Molweni tata, kunjani? Sekunjani mama? Ndiyaphila mna khona. Khenishule mina. Ndicela tata xa sele uhamba nala bantu uhleli nawo, ndicela nje yashiye iinamba zabo bobabini. Heke ma. Ndiyazicela tata. Heke ma. Nkosi ma. Asive uthini kweli cala? Enkosi sihlobo sami, enkosi, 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 enkosi. Sibona wena uyasiphilisa. Umzimba siyabuza simamele, iphendule into. Siyakucela, siyakucela. Khawume, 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 umele le vukani. Bizawubheka phambili le vukani ngenxa yakho mntasekhaya. Khawume mani, khawuphakame yima, umile ngoku ndiyakubona. Ngaphezu kunokwangoku. Ndiyathinditha ke mna kundinyamezele. Siyabulela kumande emizini. Hey, konwatyiwe emakhayeni. Kodwa ke andifuni singaphandle kokuthibaza nantoni na evakala ingumkhombandlela. Siyayibulela kakhulu loo nto. Siyazama. Sizawubuya ngenye imini sele sinobungqina bothi senzile. So ndizama uthi enkosi kakhulu. Mntakagantolo, ndingakuvaleli tata ube ubunento obuzoyithetha. Okay, mntakamaliwa, xa ndizawuhamba ndizawufuna uveza nje into ezimbini ezintathu mntakamaliwa. Ndiyafuna uyitshalenja okanye ukuzitshalenja ii-police forums. Bakhona ke abantu abamameleyo noba ke zona zimamelanga abanozigweca bathi umntakagantolo uyanetshalenja. Kunintsi okwenzekayo abantu abakhala ngazo. Ukhumbule mntakamaliwa uba ii-police forums nazo zilikhonkco phakathi kwe-police station nomhlali. Bekufanele uba izinto ezikumila kunje ziye zifike ibe zizo ezihambela phezulu uzama ukulungisa ezi meko. Xa ngoku zingazubonakala ithetha uba ngoku sizawuphela sibuza imibuzo ukuthi ithini na indima yee-police forums. Okwesibini, ndibacela oceba ukuthi yenye yee-services ezi ebekufanele ukuba bazithathele ingqalelo kuba kaloku ungonwabi kwabantu kuchaphazela impilo yabantu. Okwesithathu mntakamaliwa,
inoba akhona amapolisa amabini namathathu noba linye elimameleyo. Nanjongo usithi ke usithi zinintsi iikhesi ezikumila kunje ezivela apha kuni. Nawo siyawacela amapolisa amamele ngeenjongo zokuguqula isimo. Umntakasimoyi ukhwaza okokoko apha esithi akuliwa, kuyalungiswana. Loo nto ithi ipolisa ngalinye livile imeko make lifake kumastishi. Emastishi ikhona into ekumila kunje ethethwayo, ze kuthi kwezaa meeting zakusasa xa kudityanwa kubone ukuba kungasetyenziswana njani nabahlali. Mntakamaliwa ke xa ndisihla kunento ozuyiqaphele. Xa isandla sobupolisa sinkenenkene sisiwa buyenyuka ubundlobongela. Azikwazi ke ezi zinto uba kwi-straight line, azikwazi ubhalansiswa ezi zinto. Once zakwi-straight line kuneproblem. Kufuneke ihlanza samapolisa sibe buphakama kunehlanza soonqevu neendlobongela. Kodwa sithi xa sijonga ufanisa ukuthi esona sandla sithanda uqatsela apha sesi sabaphulimthetho. Yile nto ke ndithi amapolisa mawazitshalenje ngomsebenzi wawo engekatshalenjwa ngumhlali. Ukufa kwesipolisa kukufa koxolo ebahlalini, peace in the community, kukufa kwedemokhrasi ngokubanzi. So akuliwa nabani, sithi yenzani le nto niyifungeleyo umgaqo siseko othi yenzeni. Mandibulele mntakamaliwa. Tata khona emnxebeni molo. Tata kusevukani apho tata? Sevukani apha mama. Oh, ndinengxaki enkulu kodwa ke ndizawungena xa ndine-airtime. Ndingakwazi uyichaza ngomso? Ingxaki onayo mama? Ewe tata, ndatshayiselwa umntana, yiloo case leyo ayihambi ilindawo. So na okay ke mama, ndizawuthatha inombolo yakho sibone uba senza kanjani na ukusuka apho ukubheka phambili. Namba ndiyinantsika ngayo ungangena nakuyo. Okay ke mama, siyabulela kakhulu. 6 yes. 7. Oh yena madoda, hayi ke kodwa ke mama sawukwazi ukuthetha nawe ungabi nayo ingxaki. Sawukwazi sele ndikwazile ukuyithatha loo nto leyo. Eyi, wona ke ntakagandolo zinje ke iingxaki zabantu bakuthi, zinintsi zilolu hlobo, kodwa mandinike umhlekazi avalelise naye. Mhlekazi ecacadu amazwi akho okugqibela tata, into ngoxhomeke kumali uba anidibanise nomntakagandolo ngeenombolo zomnxeba, ibe kanti niyaqalisa nomsebenzi. Okay, hayi ndiyabulela tata, nam ndiyabulela noko. Noko ndibuxola ngoku ngendlela ekuthethwe ngayo namhlanje. Yeah. Okay. No, hayi ke siyabulela nathi ngokuba usithembe uvume sizothetha ngomba wakho obunothi xa uthanda nawe uqonda uba awufuni, kodwa ke siyabulela, sibamba ngazo zibini. Nkosi kakhulu. Nkosi kakhulu. Ntakagandolo, ntakasimoyi, ndiyabulela nto zakuthi. Yes. Mntakamaliwa, mandigqithise nje into yokuba umama uthe xa sesivala uyafuna into yoba sifumane kaphi. Ndizawugqithisa phaa kwikhulu yam phaa umntakagandolo. Ntakagandolo subasaya ndawo. Usinike subasaya ndawo. Subasaya ndawo. Ndiyakubona. Lo nguAnele Simoyi. Kumaqonga onxibelelwano uyakwazi undifumana phaa kuFacebook nguAnele Simoyi. Kanti kwi-email address nguAnele, small letters, Anele Simoyi ono4 abayi3@gmail.com. Kanti uyakwazi undizela ngamanqina eMthatha eNew Brighton eDakana Street enumber 33. Kanti kwinamba abo bafuna ukundifowunela, le namba ya WhatsApp ungayifowunelwa ngu-068 083
083 068 083 yes 78. 708 imake uyowaqhawuka usayibiza kodwa akakho ngxaki ndizawuphinde ndiyikhwaze nam kweli cala kuFacebook kodwa ukhona ngu-Anele Simoyi. Yes, Dad. Hayi ke Uzise. bosi ndakantolo Lo uthetha nani bahlali nguXhandi kaGantolo uMpinga umawawa. I-office ke zam zise-Cape Town apha phakathi kanye kuMbindi dolophi kwesi strato kanye senkundla ephakamileyo e-50 eKerom Street e-second floor. Uma noba ndawo nobuza uGantolo uyaziwa okanye ubhuti Mpinga. Ndiyafumaneka kuFacebook ngoXhandi Gantolo. Inamba yam ngu-065 065 001 001 3200 3200. Amaxesha amaninzi ungangandifumani ngenxa yeemeko zomsebenzi kodwa ndiye ndimcebise umntu andenzele i-voice note kuba ifowuni yam isetwe ngendlela ethile yokuba kungenzeki iinto ezithile ezininzi efowunini. Nanko omnye sendifowunela, so ndifuna ukuthi ke ungandenzela i-voice note wena sowundifowunela ngoku kuba bendilapha namhlanje kunomathotholo. Isebenza ngolu hlobo ndifuna uba ingandiphazamisi kuba ndisoloko ndisezinkundleni, ndisoloko ndisezintlanganisweni, ndisoloko ndiphakathi kwabahlali, ndenza iinto ezininzi. So ndishiyele i-voice note, andisoze ndingabuyeli. Ndibulele kuwe ke mhlali, ndibulele kuwe mnawe mntakaMalini. So uthi le namba uyigqiba uyikhwazele igqibela ngo-200. Yile igqibela ngo-200 065 001 3200. Alright, no akho ngxaki ndizawuzikhwaza nam apha kanye ethubeni. Siyabulela sibamba ngazo zibini sakudibana ngoku sesithethe enye into mhlawumbi. Enkosi. Enkosi. But ke bizintwento zam ezo Anele Simoyi usuka phaya eSimoyi Attorneys uXhandi Gantolo yena usuka phaya Gantolo Attorneys. Sinovuyo Dimanda uthi yena Tarhu ameva misithandathu imizuzu phambi kwentsimbi yeshumi elinanye. Isandla sakho nyembeza samnas onokusulwa bawe yeyipumulo